Le Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih aw. Lalpa kan Pathien, vawizan hin hun ṭha hun lawmum takin i mi pek a. Ṭhalaihai hrui khat chelin i hma bula kan hung ngir a. Tieng hrui khat chela i hma bula kan hung ngir hi, Lalpa, inchat ta lo dingin, nangma ram ta dingin, Lalpa, pen suok thei dingin ṭhalai pawlhai hi nangman kan lungrila sin mi thaw a. Thlarau Thienghlimin Lalpa nangin kan rengin hratna tharin mi ṭhuoi dingin kan ngen che. Lalpa, vawisun hin camp follow up chang tawp ta ding a nih a. Amiruokchu kan ṭhalai strength hi kan en a, kan ṭhalai kan theinahai kan en chun Lalpa a ropui em em a nih. Lalpa, hieng ropui tak kan ṭhalai strength hi kan tam naw, amiruokchu hieng ropui tak thil thaw thei ding kan ni ti hi Setan khawmin a hriet chieng a. Chuleiin chun Lalpa hi mi sukse tumin ṭhang nasa tak a lak zing a nih. Chuleiin chun kan ni ding ang khawmin kan ni phak naw chang a tam a. Chuleiin chun Lalpa, vawizan hin i hma bula kan hung kun a. Hrui khat chelin Lalpa i hma bula kan hung ṭawngṭai a. Ṭhalai pawl ṭha taka fe thei dingin nangin kan hma mi ṭhuoi dingin kan ngen che. Inkhawm bansan lovin, ṭhenkhathai thaw dan angin inkhawm bansan lovin, chuong chun Lalpa i thutak cheltu ni dingin kan reng hin nangma hratna tharin min ṭhuoi ding khawmin kan ngen che a nih. Group hai dam kan hang inṭhe a, group kan hang inṭhe hunhai khawm ni sien la ieng dang dang kan hang thaw ding activities umhai khawm kei ka ṭhang naw chun a kim naw ding a nih ti lungril input tir seng la. An reng hin Lalpa, taksa le thlarauva malsawm dingin ka ngen che. Inchuk lai kan ṭhalai sunga khawm vawisun hin pawl 12 exam pass khawm an hang um a. Chuonghai khawm chu lawmthu kan hril che vawizan hin Lalpa. Nangman ṭhalai pawl mal i mi la sawm a nih tiin lang thei lei khawmin i kuoma lawmthu ka hril che. Anni khawm Lalpa, inchuk lai an hlawtlingna hi i ram ta dinga i ropuizie hmuna an chang theina dingin nangman ṭhangpui dingin ka ngen che a. Vawisuna inchuk lai tam tak el ṭhangna zawng mekhai khawm Lalpa, anni ta ding khawmin ka ṭawngṭai. Ṭhangna an beisei ang takin hmu tir la. Chuong chun i ram ta dinga malsawmna i ropuizie inlangna ding a ni theina dingin ka ṭawngṭai bawk. Kutsin thawtuhai khawm an kutsin inrin rahai Lalpa nangin malsawm la. Thaw ding la ngaituo a, la buoia la umhai khawm Lalpa, an thaw ding tak el an hma tienga Lalpa i hmana an fena ding chuonghai chu hawng pek la. An ta dinga ṭha nangin hawng pek dingin ka ngen che. Ka ṭhalai chanpui ka unauhai po po hi Lalpa, nangin i hmangaina kha an chunga i suklang a. Chu hmangaina chun i fepui a, i umpui zingna an kuoma suklang hlak dingin Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin ka ti che. Amen. Lawm. Ka hringnun chhui chang hian lungawi a har mang e. Harsatna le buoina te hian nitin min hual ṭhin a, ṭanpuitu reng awm lo ang hian thinlung a rum ṭhin a. Lalpa beiseina erawh a nung reng ṭhin. Ka tan Lalpa ṭha a nih, aw ka tan a ṭha a nih. Ka kawngte tluangin lang lo mah se, hei hi ka hre reng, min enkawl ṭhin, min hmangaihtu a nih. Kei ka tan hian Lalpa ṭha a nih. I lam hawi nang ngaituo, i hawisan ngai lo vang. I hmutir ṭhin, i ngaihsak zia, i tihsak an sawi ṭhin. Kei beiseitu reng nei lo hi, Lalpa i lam ka hawi. Nangmah chau